Ni 28nak. Pathian in a minung hmang in milai a runsuak. Pathian in lei le van a sersiam tikah milai zohman a hmang lo. Asinain Izipt ram ihsin a minung Israel pawl a runsuak tikah Moses le Aaron a hmang. Saam nambat 77, siarnak 19. Nang cu tifinriat na tan ih na feh, a thuk zetmi tipi thuanthum khal na tan thei. Asinain na keneh pawl cu hmuh an theih lo. Na minung pawl cu tuukhal bangin na hruai. Moses le Aaron cu a hotu an si. Pathian in minung hmang loin Israel pawl kha tipi sen kan in a hruaisuak thei lo maw si? Thei tuk e. Asinain Moses le Aaron hmangin Pathian in a minung Israel pawl a hruaisuak. Baibal sungah kan hmuh vekin Pathian in a minung pawl a runsuaknak ah minung a hmang ringring. Cucu Pathian in a tumtah a ṭuansuak dan a si. Curuangah Pathian in minung a rundamnak hnaṭuan ah na ṭuanvo ngainep hlah. A lo theih loin a ṭulmi a si. Ziangahtile kannih cu a ruangpum ih taksa ṭhen kan si. Efesa bung 5 cang 30. Kan Bawipa Jesuh Khrih in cross parah a thisen in a tlenmi pawl amai hnenah hruaisuak ding, a minung pawl a hawlsuaknak hnaṭuannak ah kannih amah zumtu pawl cu a kut, a ke, a kaa, a ruangpum ṭhen pawl kan si. Mi pakhat thla na camsakmi in rundamnak a co ngah theinak dingah Pathian in nangmah le zumtu dang pawl a hmang ding. Mi pakhat thla na camsakmi runsuaknak hrangah na ṭuanvo kha ngainep hlah. Na sungah Pathian Thlarau in ziangtin zo hrangah hna a ṭuan rero ti Thlarau mit in hmu thiam in zumnak in Khrih ah mi pakhat runsuaknak a sinak dingin thla cam aw, cangvai aw. Kan innsang, kan rualpi, kan sungkhat maw, a ṭulmi hnenah Thuthang ṭha kan sim duhmi pakhat hrangah zohman thei loin thla kan cammi ih cu Pathian Thlarau hnaṭuannak hrang a ṭha bikmi tumtahnak a si. Hitin Pathian cu kan siaherhmi mi pakhat cu a run leh ding. Piter kuat hnih bung 3 cang 9 ah Bawipa cu a thukammi kimter dingah a khul a fung a si, tiah mi hrek in ruat hman hai sehla a khul a fung si lo. Nan parah thinsaunak a neih ruangah a si sawn. Ziangahtile pakhatte hman siatralnak tong lo tein mi hmuahhmuah an sualnak ihsin an kir sal theinak dingah a duh ruangah a si. Nikhat minit 5 maw na siaherhmi mi pakhat hrang rundamnak ngah dingah thla cam aw. Cun amah cu Pathian Thuthang ṭha na sim tikah a thinlung sangka ong thei ding le duhnak a nei theinak dingah thla cam aw.